Nelitum aphan nangkehang, pini nangkehang akaron abangke si ningduk meme alam. Si nelitum IPP, mane Indigenous Peoples Party pen, khei pen lapen longri apharman nelitum ajak akam klemlo, lapen ke nelitum IPP pen basically la kedamtang chiklo jon throksi nerkep angbong nelitum ajak akam klemdunlo. Solar project pusitame nelitum apharman 18,000 bighas corporate company aphan kipi solar apharman. Lahorijan along, laso project apharman ke nelitum akhei alongle ingbo chokji ma damji pu bang arideng along pen matha pen nelitum labangso alongle khamkhedunlo. Laso alongle khamkhedet pen nelitum kakhamkhe atovar rilo, kosonsi khamkhe ma police ADB atum aphanta nelitum withdrawal na fund withdrawal nangji pu pen nelitum Asian Development Bank aphan nelitum labangso alo pi pen Philippines along alo pi pen compliance along pale pen latum laso nelitum complaint ateng pen accept pen latum investigation pen vanglo, vang pen latum labangso project loan aphan abang withdraw pondet kedamtang 29 May chiklo. Thik lapuson thaksi nelitum ako NCST along pusitame, National Commission for Scheduled Tribe along pusitame nelitum alanglitum aphan lo pilo, complaint isi pilo, la FIR petition pilo, laso ateng nelitum alanglitum pusitame investigation action taken report thanglo Council asor aphan, kosonsi tribal alongle mate inglong alongle, inglong akhei alongle kosonsi corporate company aphan kipi ma pu laso report thanglo. Lasi laso report kehang apharman kechengsi 25 April chiklo, kedamtang 25 April chiklo hearing thanglo, hearing thang pen nelitum banghini attend dunlo. Lasi halaso attend dun along alangliphan isi threatening pilo, threaten pilo je laso adim along bang nangli attend dunri, do dunri, alangliphan threatening pilo. Vangbom ahut 25 April nelitum Shillong pen chevanglo after hearing, nelitum chevangbom ahut alanglitum aphan Bokolia thana along nangcheck dun, nangchecking lo semi nangchecking pen alangliphan pangthek thek ajoine halaso abangke pang pang lo pama latum ala phone tong pini trap longlo, vangbom aphan neli hem nangkele pen alangli gari abangke neli hem si biang ko. Amat halaso gari nangchen dunji aphan alang pulo nesi Dimapur neli dam biji alang idu abangke Dimapur lo, alangli men ke Samuel Rongpi lo, lasi alangli abang spokesperson lo IPP along abang. Lasi alangli nangkele pen, nelitum nangkele pen alangli abang ke barti damlang, barti dambom ahut 5 minutes angbong pen Bokolia police atum nanglelo, nalo laso amonit ke pu phone nangpak, phone pen mobile nangpaklanglo, laso amonit nalo daksi do, daksi do. Masi dak do, pulo, pulo, neli pulo, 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 neli dapat nangji, nangji pu re. Amatsi alam pi pulo, arjure, arjure ma, neli hem sorkar chondun pulo, neli hem sorkar nela, ani chidun hak halo, hang alam pi kama arju pulo, hem naktar. Pulo amatsi neliphan abang hala second OC si nangkedun. Second OC abang pulo, oh kali, alang social media along kepost ajoine, Himanta Biswa Sarma aphan 1000 bigha alongle pidet pu ajoine, komane complaint dokok, case register det, lasi alangliphan kenangji. Pulo amatsi kopi pilo ke case register det. Nanglitum la-an nangklung nangne ke, jongsi do do case do pulote phone nangdo, hadak phone number do mati. Alangli phone number do hadak, nangli nang call nang athe lake IPP spokesperson pina, lasi party opposition atum ke government keklem kechok kechokche ke lake pudun ko opposition atum ke ningje dun ko. Halaso asap debate dolo, namane choklo, la an nang padona sita case register det ajoine alangli ke thana patai si nangdun nangji. Ma, chalo, chalo, amatsi alangliphan ponlo, alangli ta thana attend lo, nelitum banghini pi pilo. Thana aphan chingki chethanlo kadokave, nelitum inut ta case hearing aphansi pensi nelitum Shillong aphansi vangbom. Si nanglitum lason ahut isi nangpengkar, jala amatsi case hearing akagos kadokave paklanglo, amatsi latum abangke alangliphan bengbedet. Bengbedet ma adap abang nangchingthumut pulo, adap abang ito case abang register det ajoine si case abang latum court along nang divert det. Si non alangli abang case alang bail chain-lo, lasi laso atengsi non nangdun. Thik non abangke lamthe pen case lake April alamlo, alangliphan lake si target lo, IPP atum aphan. Lasi komat ne target ke lake chinilo, si ham target ko pangin target ke alangliphan case kipi pen aphi si chinilo, je Mohendro Lekthe. La-an akarju, laso ajo komatlo case kipi pu nangthan the pu si do. Police lo la-an akarju nelitum cross case pipo pu alangli draft etlo, petition tok etlo. Amen nangthanlo pu nangthan the, telo. An nang lake do apni cross case dibon kali eri din pu. Ai, itiya eri din. Itiya eri din pu. Pulo, hala atum abang. Amatsi adap abangke nangluplot bengbe detlo. Alangliphan aramse bilo thana along bikok lo seta alangliphan ke bebe, lokam along bebe. Amatsi ana nanglo dunlo, nelitum damsolo, nanglo dunlo, neli signature kori detlo, alangli signature lo, alangli signature amatsi nanglo dunlo, chepon lo, tame case register detlo ko nangli dak nang-attend nangji. Police along nang-attend nangji lo, ta hini dam pen, case abangke dak thana, ki, court along nangko, nang transfer det. Anke thik lasonsi bang mo, bang bom, bom, bom abangke, minutes ta hearing a minutes ta la, council asor aphan chiklo jonni apor pilo. Chiklo jonni apor angbong nangtum ahokpet laso alongle kosonsi kepilo pen don ko-an alongle si kedunlo. Lapen latum aphan kopilo facilities piji se. Lason ma-an alongle nangtum pidet pen council atum apharman tribal atum inglong aso atum a-benefit kopilo. Hala dak a minutes ong do nanglitum aphan ta chu. Nangpilo laso minutes tok tok dak. Laso report atum non anta council asor chipi khela. Anke non abangke honthe meme atum kedamtang non la kedamtang chiklo 30 tarik ajo apor, 2:45, 2:35 to 40. Laso angbong, komane neli hala Innova gari do nangtum chinilo. Laso Innova gari nangpi phone. Nangpi phone lo lapen ke nangpi phone lo latum nangtheng la. La gate nangtheng. Arki do. Mane ase, mane hala ase ta thepikpik. La plak panjo. Mane kopine current ke short lasonsi matha nelitum lake. Amatsi hem asor lo, hem asor laso abangke apok la gastric kachikur ma, mane pini arki do tik. Amatsi neli matha abangke hala da current check itu current short short do. Amatsi halasi matha rong. Amatsi hem asor pulo kali lake heli ase pule. Ma heli amatsi neli thurla. Amat olai duri, olai duri. Amatsi olai duri duri. Amatsi mathalo, he, nang ingtar ri hem asor pule. Kali lake, ya lo. Amatsi hem asor abangke lake, tu pangkha mi yang idalo. Lake alang abangke la gate ketheng asi lo. Tek tek lo. Amat nangpula, eko. Gate ketheng asi nang. Amatsi dujo, amatsi padujo. Amatsi neli laso abangke amatsi stop che. Mane gate, mane matha mi lason. Amat ta alang kethur pen, first kethur pen gari si chelang nang. Gari langlo, lo film. Amat nahai lo, di, tuwe pine, mane, hoi, along nangkevar, mane pine nangkevar, nang thalong. Pulo he. Amatsi langlo, lang-et lo, arum isi kita langlo, arlong do mene, armu do mene, tu ta patali mena apa ke. Langlo abe. Amatsi nelitum, amatsi, mane mana ji, jepu ini pani ko thana. Mane mana nangkevar kepu. Pu sor sari, 31, 1 tarik ani ako, ni kopi man ko langku pamil. Amatsi ko la thak along abang, la, heli amu kero asonsi ketheklong. Amatsi laso arni amatsi nelitum abangke hingga pole thana FIR pinangji. Amatsi pidetlo. Lasi labangke, latum kematha abangke la heli la gari apo nangchonlote neli aphansi target lo. Lasi non nangchong ketheklong abangke la kadokave, related abangke la longle acquisition aphuthaksi a-related lo. Athe isi pen isi non nelitum ketheklong. Lasi non ke kematha abangke nelitum Karbi Anglong apharman, alongle apharman, laso corporate along damjuiji pu pen laso kangkham thedun pen non abangke nelitum a-right abangsi risk along abangke. Lasi rat atum Karbi Anglong arat atum ketong mathaji ne labangke rat si decision pipo. Lasi non authority atum non nelitum lasi police atum aphanta, FIR pilo, 1 tarik arni abangke, sorry, 2 tarik abangke, lasi atumi abangke, latum neli hem langlo, nanglanglo, thik lasi 1 tarik ajo ta vanglo, lasi penap abang, ko atumi abangke, lasi atumi abangke laso amu kiri aphan langlo, lasi, gari abangke heklo, simi longle delo, sitame hala, isi hol dolang, ada abang lo, lang, heklo, si nanglitum ta timi nangdunlo, si halaso abangsi lasi non, ako amu thana damlo, lasi, laso abang thana damlo, laso na hol do, lasi lang, lang, nanglang. Pusi pulo. Lasi alanglitum abangke la amu longle pulote nelitum ta, la kya bino. Ba heli pensi kya pu abangke nelitum ta confirm thedetpo. Pusi latum atumi ningjelo. Lasi nelitum pulo nanglanglo. Seta nelitum abangke non confirm lo lake neli gari ke mane le nangtok rai kakalilo. Lake arki ke arki longveklo. Kya pasi la dolo. La-an do lasi nelitum kecheng ke lason mathathe. Hala aho gari aho lo vede mathathe. Lasi non nelitum kachinithu abangke aso belek belek aso pen abang ta nelitum isi information collect bom. Nelitum data kosonsi laso gari nangtum dak mak abangke si arnam si nangkeraplo, je nangliphan, nangli asabo chere chenon, ko bang ako information nangpilo. Si lake nangliphan abangke, ada apa weather aphansi abhag atum abang, laso abangke kachesik mek dokoklo. Pusi, isi a-source pen ba nangkethan mek dokoklo, si nangli asabo chere chenon, lapen ke, latum abangke lasi nelitum abangke arnam, kosonsi mathalo. Si, arnam asonsi alangtum abangke, nelitum aphan abangke nangkethanlo, abangsi non abangke, mathalo. Lasi nelitum ke nanglitum hoi kematha abangke, nanglitum hoi pen rat aphan pachini abangke lalo, lapen mane, laso akam keklem, madu le klem pusitame lake, akeme aphan le keklem kalilo, mo non aphi madu aphan pusitame, lason keklem kedetji aphansi chinilo, madu asong pusitame, mane jongsi klemde pusitame ma, higher komane asong atum ba komane XYZ atum le klem pusitame lake kemesen aphan le keklem kalilo. Ba neliphan asonson pini the apharman ba longri apharman jongsi neli jongsi kechokche ke la-anchot. Je ilitum alongle, laso alongle 18,000 bigha alongle thangchek ajoine, pen ajoine si laso abangke non ke lo. La. Nelitum pu abangke la ke student, kher kehap pensi monit atum aphan, non nelitum khei longri apharman keklem along, lo, apa siksa pen, latum aphan kher haplo pulo tangte, lason klem kelo pulo tangte, lasonsi lo. Amatha ta dukhai ni. Sitame nelitum abangke, nelitum jongjong personal komat ni ani aphan chole ka benefit aphan nelitum klem kali. Lake nelitum kadokave dak Inglong aso alongle kelang lapen methang a-rights aputhak ke nelitum ke politically as a opposition nelitum ke ningje nangkoklo lapen itum laso misgovernance, governance along kopine kechokche lake nelitum ke jongdun nangkok. Alangtum jongsi kopine keklem kechokche, pini nelitum kaningjedun kechokche, nelitum te alangtum kopilo keklem nangji ateng pen as a political, democratic, dak law and order ateng pensi alangtum sitame klem nangkok. Lasi lapuson kether kehap pen abangke klemkledet nangji pusi nelitum madu aphan sitame chiningrilo lapen law and orders ke-ot chiperdeng atum pusitame la non lapuson keklem unong thi hedi kavedetji aphan abangke nelitum chiningri chule thotlo. Madu le klem sitame labangso non a-incident abangke investigate pame nangji lapen ahok akangsai mate la keklem kechokchevek atum aphan abangke, kopilo lo dak itum aron atang ateng pen, law of the land ateng pen itum kangsai ivek nangji pusi itum share. La abangke IPP pen abangke clear stand lo. Longle abangke la abangke amadu pen sitame lake corporate atum aphan handover abangke nelitum ke la abangke klemdunji la abangke, la abangke nelitum abangke papilongle, la abangke pilongle pu abang nelitum puthithe. Si ajahak a-project do, ajahak project abangke jongsi tribal welfare aphan jongsi klem, dak a-benefit aphan jongsi klem pulote la abangke nelitum aphan chedonde, la abangke chedonde. Sitame jon thang a-benefit ave, laso along je hajar hajar bigha aphan ahokji pulo abangke, la abangke IPP pen abangke clear stand lo, la abangke papilongle. Lasi non abangke law and order atum aphan chuniri abangke lalo, je nelitum 2 tarik FIR pilo, lasi non heta neli thana dam, lasi thana damsi alangtum arjulo case file ma file ta, laso preliminary non investigation do, investigation dobom lo, pusi nai lasi neli pu abangke latum aphan je, laso preliminary investigation abangke proper si longle athe la abangke, hala thana asor jongsi ap-e sitame lake, helele ke kali sitame lake, nelitum chinilo, non lake perfect chinilo, la abangke helele si lake ap-nong lo, lapen neliphan target pame pensi lake keklemlo, lapusi neli law and order atum aphan chunirilo, je laso athak abangke arsi krung pensi ingsai nangji, lapen abangke lake, la keklemvek atum aphan abangke, la ahok le do sitame nepvek, nangvek nangji, lapen ke rat atum abangke pachini nangji, la. Pare alongsi kepadam nangne, emena he apharman longle chipi nangpo, future generation aphan thik pi nangji, pado nangji, pu pen jongsi keklem ni chokchedetlo, pu pen jongsi laso abang neliphan jongsi nang target det pulote la abangke, la abangke akeme kalilo ba nelitum keklem asi chokchedetlo, pu abangsi nelitum non abangke chevan. Athe nelitum ta family do, osomar do, di hem do, family do, lasonsi hem lo ke nang pen lason nang ke te ke abangke, la abangke akemesen kali pusi neli ahin pen abangke chunirilo, lapen hala nang keklemvek atum ta, kevangvek atum ta, lasi 100 times kematha si keme, aning kopitong latum aphan kethap lone, komatne si toi ta theklo. Komatne si toi ta theklo, hoi tangka poisa ipi pen tong kepaklem lone, lasi hala kevang atum tame 100 times matha pensi, matha nangji athe nelitum abangke lake khei lapen longri aphan si klem. Kopine khei do hale klem kali, lasi nelitum abangke kemesen keklem aphan jongsi nanglitum lason jongsi ako, mane poisa lakh isi, lakh hini, lakh thom pi pen jongsi ke pavedunbom pulote mo aphi aphan khei aphan abangke, apharman aphan abangke madu ta karjap abang avedeji. Lasi neli alanglitum aphanta, keklemvek atum aphanta, lason abangke klemkledet nangji pusi chunirilo, kardom.